Адрама Қалышьбеи аҭоурыхтә хҭыс шьаҭас измоу сахьаркыратә ԥҵамҭоуп. Уаҟа иаарԥшуп 19-тәи ашәышықәса алагамҭаз Аԥсны зҭагылаз аамҭа. Усҟан аҳра зуаз Қалышьбеи Чачба иԥылоз ауадаҩрақәа, иара илиршаз. Ажәакала, ари аҩымҭа аҭоурых уазхьанарԥшуеит, ҳазҭагылоу аамҭа уазнархәыцуеит. Ас еиԥш иҟоу адраматә ԥҵамҭа ауниверситет астудентцәа алархәны аилыргара аԥшьыргеит Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа литература ауада аусзуҩцәа. Иара аиҳабы Ахра Анқәаб иазгәеиҭеит, ашәҟәыҩҩы адраматург Анзор Мықәба далархәны аиԥылара амҩаԥгара астудентцәа рзы кыр шаҵанакуа. Владимир Анқәаб ихьӡ зху алитератураҿы иаԥҵоуп арҿиаратә еилазаара ацәыкәбар, абызшәагьы алитература иазҿлымҳау зхатә ҩымҭақәа ԥызҵәо еидызкыло. Убри иалахәу ргәаҳәарала, ԥшьҩы-хәҩы рыҟнынӡа реицәажәара ргәаҳәарала иара аҩымҭа аҵак аҟнытәи ажәытә ҳҭоурых ахьгьы ҳхьанарԥшуа, иара уи шьаҭас иҟаҵаны ҳԥеиԥшгьы узнархәыцратә иҟоу аԥҵамҭоуп аҟнытәи, дара автор дааԥхьан аилыргара ззыӡбаз зегьы, ииашазы, иаԥсоу, иақәнагоу, иахәҭоу зыхцәажәара иаԥсоуп ҳәа дара ргәаанагарала иӡбыз ауп ари. Ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа иҳәоит, автор инапы иҵигаз адрама уанаԥхьо асиужет шуныруа. Анзор Мықәба ибзианы идыруеит аԥсуа театр асцена, актиорцәа, ақәыргыламҭақәа ирымоу рхатә знеишьақәа. Убригьы иабзоурахеит аҩымҭа автор иахьиқәҿиаз, иҳәоит Анатоли Лагәлаа. Аҩымҭа ааизыркәкәаны, драматә ҩымҭак аҳасабала иааизыркәкәаны уахәаԥшуазар, ҳаԥсуа литератураҿы даараӡа зшьамхы ӷәӷәоу ҩымҭоуп уҳәар ауеит. Убри иазхәыцноуп сынтәа, шәара ибзианы ижәдыруеит, хышықәса рахь знык иаԥҵоуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Абри аҳәынҭқарратә премиахьы ахы хоуп, иқәгылоуп бжьҩык ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭа дуқәа ахьықәгылоу, Анзор Кәакәа-иԥа Мықәба иахьа ҳзыхцәажәо иҩымҭа ықәгылоуп. Ҩ-қәыргыламҭак змоу адрама «Қьалышьбеи» автор Анзор Мықәба иҳәоит, акыр шықәсқәа шыҵуа уи аԥҵара игәы иҭоуижьҭеи, аха алагара ус имариамызт, инапы аналик, шықәсык инарзынаԥшуа аҩымҭа аус адиулон. Иахьынӡа сықәҿиаз збарҭоу шәара аԥхьаҩцәа шәоуп, иҳәоит автор. Доусы иҟаиҵо, ииҳәо, ииуа аҵакы амазароуп. Абри аҩымҭаҿы сара иара усгьы ажәа рацәа бзиа избаӡом алитератураҿы, аӡалхәқәа иҟалар сҭахымызт. Қьалашьбеи иԥшьоу уаҩуп аԥсуа жәлар ҳзы. Аҩымҭа сара аханатә саналагоз Қьалашьбеи иҭоурых ауаа ирдырындаз ҳәа аҩра саламгаӡеит. Қьалашьбеи ихаҭареи икәыршан иҟаз ауааи, убырҭ раамҭеи иахьеи еиҿырԥшны, ажәлар рызнагара, аԥхьаҩ изнагара, ахәаԥшыҩ изнагара. Аҭоурых азы мацара аҩымҭа аҩра ҵакы амаӡам. Сааҭк инарзынаԥшуа ицон ашәҟәы аилыргара. Ари аамҭа иалагӡан астудентцәа зегьы рызҵаарақәа рҭакқәа раҳартә еиԥш алшара рыман. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.